Du temps que j'étais incarné, j'ai toujours souffert, étonné qu'on pût vivre en pleine ignorance. Le doute au chevet de chacun se dresse et dit: est-il quelqu'un pour guider l'humaine espérance? Est-il par-delà les cieux clairs, sous les foudres et les éclairs, un front qui sur l'homme se penche? Sous les brusques éclosions des aurores et des saisons, est-il une juste revanche? L'aube à la couronne d'argent, épandant son habit changeant, la suave et douce rosée savent-elles, dans leur splendeur, qui connaît en les profondeurs réponse à l'énigme posée? Le rayon du soleil levant surprend-il la règle du vent qui sur l'immensité s'égrène? Meurt-il sur le pâle miroir où se reflète l'ostensoir de l'éternité souveraine? À l'âge où l'on croit à l'amour, quand l'étincellement du jour a fleuri d'idéal tous les rêves, lorsqu'avril met dans les jardins la blondeur des printemps soudains, les senteurs, les floraisons brèves, lorsque le cœur s'est étourdi, s'élance tranquille et hardi à l'assaut des rêves étranges, quand l'homme viril, confiant, nargue le ciel en souriant, lui, le risible élu des fanges. J'ai souvent posé dans ma main mon front qu'un obscur lendemain assombrit de son auréole, et troublé d'un subit émoi, j'ai plongé dans le gouffre, moi, telle l'abeille en l'alvéole. Mais hélas, je n'ai rapporté que le miel vil et frelaté du torturant et triste doute. Dieu, trop loin de nous, retiré, fuit notre pauvre œil égaré, et nous sommes seuls sur la route. J'ai crié. L'écho des vallons a répondu très bas: allons. Puis la voix de la solitude, en mon esprit exaspéré, silencieuse, a murmuré, sous les rythmes de l'amplitude. J'ai tendu le poing, menacé, mais mon geste s'est effacé dans une implacable ironie. J'ai prié, supplié, maudit, interrogé cet interdit qui pèse sur notre agonie. J'ai promené le lourd chagrin, enfin récité grain à grain le rosaire de la souffrance. J'ai traîné sur tous les chemins le billot des désirs humains et la mer des espérances. J'ai sangloté comme un enfant, brisé mon cœur en étouffant sous l'épouvante et sous l'angoisse. Hélas, hélas, mais toujours seul, je filais le morne linceul, sans que ma misère décroisse. J'ai fui, vers de riants coteaux, où vignobles et bocteaux mêlaient leurs teintes inégales. J'ai vu de grands monts chevelus, des blés fauves, d'âpres talus, bourdonnant du chant des cigales. J'ai gravi de mornes sommets, que le ciel ne dort jamais de ses chauds et féconds sourires. J'ai sondé des gouffres affreux, des antres au front ténébreux, emplis d'horreur et de vampires. J'ai rêvé près des flots ardents, où de voilures débordant glissaient parmi des brouillards roses des brigantins et des vaisseaux, brisant de la mer les assauts en subites apothéoses. J'ai traîné dans les vieux palais, au fond des rustiques chalets, l'ennui de mes heures trop lentes. J'ai sommeillé dans les forêts, où le braconnier t'enserrait avec des ardeurs malveillantes. Les arbres se parlaient tout bas. Un énorme chêne, là-bas, chef de l'église forestière, officiait je ne sais quoi. Et devant l'éternel pourquoi, je retrouvais ma peine entière. Lorsque plus tard, las de souffrir, brisé de lutter, de gémir, j'ai voulu terminer ma course, j'ai cherché, dans le coin d'un bois, pour calmer mon être aux abois, l'onde apaisante d'une source. J'ai bu longuement cette eau pure et fraîche qui baignait les épais taillis. Comme un frêle esquif, une feuille sèche fuyait par les bois recueillis. Ainsi poursuit sa marche vive et folle tout ce qui vibre sous les cieux. Vers quelle obscure ou belle farandole s'en va l'esprit dès que l'âme s'envole? Voit-on dès qu'on ferme les yeux
Qui donc viendra, quand l'heure solennelle s'apesantira sur nos fronts, nous arracher à la hideur charnelle? Qui lavera tous nos affronts? Les faux débris de l'humaine science ne nous laissent rien entrevoir. Jésus prêchait l'amour et l'espérance, mais il connut aussi la défaillance en l'écroulement du pouvoir. D'où jaillira la puissante étincelle? Au fond de l'angoissante nuit? Qui résoudra l'énigme universelle qui vaguement recule et fuit? Qui nous dira ce que le mot suprême cache d'horreur ou de beauté? Est-il enfin dans le Cyrus extrême un Dieu lointain qui tendrement nous aime dans l'éternelle immensité? Renaîtrons-nous à quelque aube empourprée, ruisselant de tous les soleils, ayant au front le pâle diapré de blasons royaux et vermeils? Retrouverons-nous au fond de notre âme le sentiment, le souvenir? Auront-ils pour nous la magique flamme qui berce le cœur et guide la rame de ce paquebot, l'avenir? Où vivrons-nous? Dans d'étroites vallées, dans des astres mystérieux? Connaîtrons-nous des îles désolées que baisent les vents furieux? Où courons-nous? Est-ce vers l'humble plage ou vers l'écueil traître méchant? Et saurons-nous, après le noir passage, où donc a lieu l'étrange atterrissage de l'homme et du soleil couchant? L'eau roulait toujours, lente, nostalgique. Le grand bois s'était endormi. J'allais mourir, triste, mélancolique, solitaire, sans un ami. Mais tout à coup, j'ai vu dans la nuit sombre une étoile d'or s'allumer. Son flamboiement étincelait dans l'ombre, et ce regard versait à la pénombre le besoin de croire et d'aimer. Ô pur rayon, messager magnanime, m'apportes-tu l'espoir divin? Reflet vermeil de l'immuable cime que mes yeux implorent en vain, viens-tu guider ma démarche incertaine vers le havre apaisant et sûr? Pourquoi, grand Dieu, demeures-tu lointaine? Pourquoi ce feu, tragique suzeraine du firmament au front d'azur? Pourquoi l'éclat, si la tombe sinistre se referme sur des cercueils? Oh, le calcul de l'énorme registre qui totalise les écueils. Pourquoi faut-il que les êtres chancellent, ignorant de leur avenir, tandis qu'aux cieux les étoiles ruissellent? Doute, espoir, sans pitié nous harcèlent. Veut-on nous sauver, nous punir? Je sens enfin le froid mortel m'étreindre. Je vais finir sans un regret. Le vieux flambeau doucement va s'éteindre et j'emporterai mon secret. Je pars, mais dans mon agonie, un long bruit d'aile a frissonné. J'ai vu soudain la lueur infinie baiser mon front, qu'une aurore bénie timidement a couronné. J'ai vu l'extase égoutter la lumière. Oh, l'envol soudain de mon cœur, retrouvant enfin sa grandeur première, loin du trouble et de la rancœur. Plus de frayeur, d'entrave et de doute en l'émerveillement profond. Le doigt divin écrit le nom des routes sur le fronton des invisibles voûtes qui soutiennent le bleu plafond. Homme, votre père est le mien. Son amour vibrant est le lien qui rive à son front tous les hommes. Si le doute égare tes pas, du moins à l'heure du trépas, ne crains point les ombres fantômes. Ce ne sera pas un démon qui t'appellera par ton nom en frappant ta dernière pierre. Ce sera l'ami de toujours, celui qui veille sur les jours où ton âme se désespère. La mort, c'est l'union des cœurs, c'est l'oubli complet des douleurs, c'est la paix dans la multitude. Homme, en le terrestre chemin ne fléchis point, l'auguste main te guide avec sollicitude.